1373 гъэм Шэрджэсым дыкӏуауэ уэрэдхэмрэ хъыбархэмрэ зэхуэтхьэсыжу дыщыӏэу, Хьэбэз районым, Жьакуэ къуажэм щыщ Бакӏуу Хьэжмырзэ уэрэдыр жиӏэу, Шыбзыхъуэ Гьузеррэ Мамхэгъ Хьэлимрэ ежьууэ, Мамышрэ Чэбыхъанрэ я уэрэдыр дагъэтхауэ щытащ. Абы щыгъуэ Хьэжмырзэ къыджиӏауэ щытащ ар зэрыкъэбэрдей уэрэдыр. Арати, Шэрджэсым дыкъикӏыжа нэужь, уэрэдыр къэслъыхъуу щӏэздзащ. Икӏэм уэрэдри и хъыбарри Зольскэ районым, Сэрмакъ къуажэм къыщыдгъуэтащ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Къардэн Мамышрэ Лыджыдэ Пакъэ ипхъу Чэбыхъанрэ Сэрмакъ къуажэм щыщт. А тӏур зэпылът, фӏыуэ зэрылъагъут, зэрышэну хэту 1170 гъэм япэ дунейпсо империалист зауэжьыр къэхъуащ. Абы къэбэрдей шуудзэ кӏуэн хуейуэ пащтыхьыжьым унафэ ищӏащ, а шуудзэм Мамыш кӏуэн хуейуэ хахащ. Чэбыхъан хъыджэбз зэкӏэлъыкӏуэт, пшынауэ ӏэзэт. Мамыши щӏалэ бжьыфӏэт, тӏури лӏэн-къэнэну зэпылът. Узэрыгугъэу ухъумэ, уунэхъурэт, жыхуаӏэрати, герман зауэжьыр къежьэу Мамыш абы кӏуэн хуей щыхъум, Чэбыхъан и пшынэмкӏэ дежьуужу уэрэдыр иусащ. Ар Мамышрэ и ныбжьэгъухэмрэ щызэхахым, Чэбыхъан и уэрэдым падзыжу, пащэу езыхэми уэрэдым зыкъом халъхьащ. Мамыш герман зауэжьым кӏуауэ щыӏэу, Чэбыхъан Жырыкъ Мысост дэкӏуащ. Мамыши псэууэ зауэми къелри къигъэзэжащ. Псыхуабэ мылицэм хыхьэщ, урыс фыз къишэри абы щыпсэуащ, абы щылӏэжащ. Чэбыхъан бынунагъуэ хъуауэ Жырыкъхэ ису и щхьэгъусэ Мысост къэрэшейхэм къаукӏащ. Чэбыхъан ипхъухэр иджыри псэущ, езыр дунейм зэрехыжрэ зыкъом щӏащ. Абыхэм я хъыбарри я уэрэдри Сэрмакъ къуажэм щыщ Жырыкъ Тожан къытхуиӏуэтэжащ. Абы иужькӏэ Тэрч районым щыщ Терекскэ къуажэм щыпсэуа Гуэбэщӏэукъуэ Хьэмид Мамышрэ Чэбыхъанрэ я уэрэдыр кӏыхьу Нало Заур иригъэтхауэ щытащ. Аращ Мамышрэ Чэбыхъанрэ я уэрэдым и хъыбарыр. Бакӏуу Хьэжмырзэ, Жырыкъ Тожан, Губыщӏэукъуэ Хьэмид а щыми жаӏа уэрэдхэр зэхэтлъхьэжри, мыпхуэдэ хъуащ. Дауикӏ, уэрэдыр цӏыхубэм яхыхьа нэужь, зэхъуэкӏыныгъэшхуэ егъуэт. Ар щауса лъэхъэнэм зэрыщытар зыми ищӏэжыркъым. Абы къыхэкӏыу уэрэдыр зэрыжаӏэри, зэрыжаӏари, ар ди зэманым къызэрысам хуэдэущи, мис ар. Си къэзакъышыр шыщхьэмыгъазэт, сэ къэзгъэзэжыхукӏэ укъэмыгугъэ, Чэбыхъану дахэ. Си пшынэ цӏыкӏур уэзджынэ макът, уи къамышыуэ макъым сыныщӏегъэжыр, Мамышэ мыгъуэ. Си лодан бостейм си фэр хогъуащэ, уэ уи фэр бгъэгъуащэрэ Муратыр бгъакӏуэркъэ, Мамышэ мыгъуэ. Шухьэцей морэр зэрыфэеплъ мыгъуэт, Мурат плъагъухукӏэ уигу сыкъэгъэкӏ сэ, Чэбыхъану дахэ. Укъыщыщӏыхьэкӏэ пшынэм къызогъэкӏыр, ущыщӏэкӏыжкӏэ ӏупщӏэ пхузощӏыр, Мамышэ мыгъуэ. Уи адэ къуэшыжьыр уи гунэмыс мыгъуэт, уэ узэрынэсу чрес къуамытмэ ущӏегъуэжынти, Мамышэ мыгъуэ. Си адэ Пакъэ хьэджафэзешэт, фи деж сумышэми Германым сышэ, Мамышэ мыгъуэ. Дэнэ бэлэтокур уи тхьэмбылыфэщ, си хъыджэбзыфэр уэ птекӏуэдащ, Мамышэ мыгъуэ. Къэзакъ пыӏэщхъур цыпэ зэхэуэщ, пшапэр зэхэуэм пщӏантӏэм сыдэхуэжкъым, Мамышэ мыгъуэ. Дэнэ бэлэтокур ӏэгум къотӏатӏэ, щхьэцыгъуэ тӏатӏэм тхъугъэ хидзащ, Мамышэ мыгъуэ. Шыгъуэгу щхьэгъубжэр зэӏузогъэжыр, ди деж сыкъащӏэм сыфӏагъэжынущ, Мамышэ мыгъуэ. Си пшынэ фӏыцӏэр согъэшэрашэ, Мамышэ сумышэм Мысост сишэнущ, Мамышэ мыгъуэ. Си ныбжьэгъу хъыджэбзхэр къысхуогузавэ, сэ уи гузэвэгъуэм жьыфэ сищӏащ, Мамышэ мыгъуэ. Лагер пщӏантӏэжьым шы ӏус сагуэшыр, уэ упшапэӏусурэ унагуэшати, Мамышэ мыгъуэ. Къэзакъ шынелыр мащӏэу пхуэкӏыхьщ, уэ гъуэгуанэ кӏыхьым утеуващ, Мамышэ мыгъуэ. Къэзакъ пыӏэщхъуэр натӏэпэм тесщ, къэзакъ шы гъуабжэм Мамышэ тесу къэзакъыу кӏуакъэ. Хьэзизэтышхуэр къызонэпауэр, сызэкуэфэуэжу сыкъэбгъэнауэ Германым уокӏуэр, Мамышэ мыгъуэ.